Anwa ur yessinen ara lleft? At zik-nni, i wakken ur ṭṭeggiɛen ara ula d ifer-agi, ssewwayen-t, rennun-t i weɣrum. Am akken i nxeddem ifer n tɣeddiwt. Yeɛni, mi ara nerr ifer n tɣeddiwt, neɣ ifer n lleft, neqqar-as aɣrum n ucerrad. U daɣen yettwasenṭaq-d aɣrum n yifer n lleft. Yeɛni yelha daɣen d ddwa i wigad imu tettɣar tɛebbuḍt-nsen, mi ara ččen aɣrum-agi n yifer n lleft, ad tserreḥ tɛebbuḍt-nsen. Ihi, a wen-d-nniɣ azul d rrbeḥ fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Yeɛni ur yeḥwaǧ ara aṭas n umsefhem, lleft-agi ilaq ad t-nesseqcer, wa t-neslil, wa t-negzem, wa t-nerr ad d-ifur. Ad s-nessuzer ciṭuḥ n lmelḥ, wa daɣen ad negzem ifer-agi, ilaq daɣen ad t-neslil akken ilaq, ilaq ad nekkes ma yella ka yedda-d ssikran yid-s, neɣ tewreɣ-nni daɣen. Ilaq ad t-neslil, syin ad t-nerr daɣen ad d-ifur. Yeḥwaǧ 20 n ddqayeq, ilaq ad teẓrem belli lleft-nni yewwa akken iwata lḥal. Wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt, yeɛni ur iɛeṭṭel ara, yesɛa 10 dqayeq ar 20 dqayeq. Mi yewwa lleft-agi akked yifer-agi, ad t-id-nessers ɣer tqedduḥt anda ara t-nugg d aɣrum. Yeɛni neḥwaǧ zzit, lmelḥ akked uwren. Ilaq lleft-agi ad t-neɛfej akk akkagi gar ifassen-nneɣ. Syin ɣas ad t-nerwi amek ara nerwi aɣrum nniḍen. Yeɛni ur neḥwaǧ ara aman, ala xaṭer lleft-agi yewwi-d yid-s aman. Ilaq kan ad tɛassem, ma yella ka ixuṣ deg uwren, ad s-nernu awren. Yeɛni ur yeḥwaǧ ara lqis n uwren. Kunwi gar ifassen-nwen ad teẓrem ma yeḥwaǧ awren neɣ xaṭi. A wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben. Inwet-d kunwi amek i teqqarem i uɣrum-agi n lleft, llan wigad ara t-yessinen, llan wigad ur t-yessinen ara, ala xaṭer isewwiten i iɛeddan d waṭas i d-yesteqsan ɣef leqdum. Ad d-xedmeɣ srid yid-wen, wa d-sfehmeɣ ɣef ccerba n uwren akked leqdum, seksu s leqdum, akked daɣen d weɣrum-agi n yifer n lleft. A wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar tedwilt i d-iteddun.